Freemason is nothing. Freemason si vyata. Oh, ni za Illuminati za gahunda ndende. Zitwara isi. You know, Chief Godlove, billionaire is a boss. Fikuri haja ni boss, Chief ni boss, bro. Wakanibiki, bro. Find money, rondera mahera. Harabavuze bati Sadbi yagiye kwa Chief Godlove kugira ngo amwinjize muri Freemason. Fikuri Sadbi yoba agomba kwinjira canke yarinjiye muri Freemason? Ndashaka ko expanding ahandi. Sindi muri competition ni Burundi. Ago ndashaka twari Burundi tujane. Abashaka ko tujana nezgo. Uti Burundi narafashe nkeneye amakungu nayo yumve. Imyaka 10 for what? Sadbi turavye wagiyeyo mwijoro. Benshi bavuze bati Sadbi ko ibintu byinshi bya shetani bibera mwijoro. Ubwo Sadbi nawe yo mu Freemason kwe. Gitura tatu uryumva uryumva n'ufisi irindi rya gatatu. Era abantu benshi muri byo bagize commentaire Freemason bose benshi nta jisho rya gatatu bagira. Wewe rero ahamagarira kurikira iryo jisho rya gatatu niki. Muri kino gihe hariko arasohoka amasanamu yavugwa ko ari video y'ibiterasoni y'uwo mwavyaranye Belle Nice. Mbega ayo ma video warayabonye wayakiriye gute? Ayo ma video y'ibiterasoni bavuga ngo na ya Belle Nice. Uti rero mwarawubonye? Sadbi wavyakiriye gute? Ibihi bakivuga ngo turavise video ku y'ubwambure bwa Belle Nice. J'irai à Charleroi. Je viens à Lyon. Mwiwe cyangwa mwaramutse bifanye na muherereye ndawe kuri micro ni je nyene juste gera ya macha mu meza ndayatura abantu bari Belgique, abantu bari Lyon, abantu bari Lille, abantu bari atandukanye muri zone Schengen. Ko kuri ahandi dikumwe na wa muri review wa wundi amaze imyaka 15 abarundi baramuhaye icizere kubera ibikorwa yamyabaha wa wundi atakwada kugira ngo umuziki w'Uburundi uve mu gihugu uja handa. Abavyeyi bamwise Bizimana Abubakar Karum, umuziki w'Uburundi muzi nka Sadbi, umuvyeyi w'abana batatu, hitmaker wa ma hit song menshi. Kwa kuri ahandi rero mutumire ndakura musa Sadbi. Mahoro cyane. Umeze neza? Ndashima na. Yego, wawimva gute rujya rundo rwanditse inyuma Empire Avenue ukaburi na CEO? Ni umuntu asanzwe akora ibintu byiwe mba numva ameze neza. Ukumva ni recite ikintu runaka cya projet runaka nigeze gucapa aba ndayibona mu maso iri muri reality. Unapendeza sana bro. Asante bro. Welcome back home. Thank you bro. Urugendo Tanzania rwagenze gute? Fresh. Uravuye Bujumbura twari tumenyere Sadbi tumuherekeza agiye mu ngendo nkaziki. Kuri kugenda utadusezeye. Uko nagiye zikimya parce que nivyo nashaka gukora. Kweri ki gukoresha ijya strategy? Ni ibintu byari ngombwa bivanye na gahunda zanje nuko nashaka gukora ibintu. Ni kubera impamvu runaka. Nzabona udufoto kuri statut video uri ku kiyaga ndavuga ni Sadbi. Iyi ni montage cyane. Wagomba kuvugisha abarundi. Ibyo ni ibintu bisanzwe cyane rwose. Wow. Urugendo Tanzania. Mu nyuma tubona uri kumwe na Chief Godlove. Urugendo rwa Tanzania rwari rwerekeje iki imbere ko dushikira umubonano wanyu na Chief Godlove? Kubisanzwe nari nasohoye indirimbo humutu. Nogenda kugira kamedia tuba gato. Yego. Ariko harimo no gukora indirimbo yanje. Bisigura ko ari featuring wari ugiye gukora hari? Umbe ama collabo nakoze nizi wanje ariko ahanini yari indirimbo yanje ariko byarashitse turakorana na Chino. Wow. And no kugira gato ku media bivanye na focus ya music yanje ya kino gihe. Media tour wasanze umuziki wawe Tanzania ugeze he? Umuziki wanje mu bisanzwe no muziki ukomeye. Ni muziki atari Tanzania gusa, Kenya, Uganda n'ahandi hatandukanye muri Afrika n'ahandi. So everywhere ngenda ni ibintu bisanzwe gusanga abantu banyahura batabura muziki yaje.
yeah. warabumvishije kirisese naho umutu Ni indirimbo zizwi zumvikana hariya sinarinda parce que je urabona ngendera muri class ngeze yari ngendera muri class y'aba artiste ya show music show business no hose aba artiste ama studio abantu bose twahuye n'abantu basanzwe bazi indirimbo za kirisese umutu n'izindi nyinshi bazakira gute ni music yacu ni music iri ku rwego rwo hejuru ku buryo maybe as a fact ya location aho uhagaze for everything kugira ngo gurishe ugusaba kugira location tuvuge gurisha ikintu kwa Sioni no gurisha ikintu muri ville hagati ariko ni ibintu amabey atandukanye what we have to do icyo dukeneye gukora no kunoza isoko ryacu na location yacu kugira ngo n'ibyacu byubahwe how tuza kubishikira ni support nini cyane ndetse no gushira umushinge muri mu kubaka ikintu cyitwa music industry so time y'ivyo bintu bya music n'ibindi in this country ni habwa abaririmbyi cyane ariko abaririmbyi twe turagerageza parce que ni igikorwa cyacu n'inshingano zacu ntawe duteze cyane gushira ibintu byacu ku rwego ahubwo nitwe duteze gushira ibintu ku rwego abandi n'abainvestisseurs bakaza ku investissa so music yacu rero ni music nziza cyane ku rwego but the location is still the problem. Location yivuze location batahurike ahantu ukorera your country favoriza music ikayigira nka music industry ibintu biragenda neza mvuga neza yuko abantu bakwiye gushikira iby'iwabo kwanza nko bari barikora ibindi bikaza mu nyuma ako sama yose twabonye ibitera muri wawe ibitera mu nakintu nta gitera mu gikomeye utari urimo sadbi n'abarundi ni bagushigikiye ni intambwe usanzwe mfise iyo ngize ibiteramo byinshi nuko mba nasohoye indirimbo abantu bashaka kuri marché bakavuga ati tukeneye iyi produit ya certificat so niko byagenze by the way music ni sensitive alore ikintu cyose cyacatira gutwi umutima kikazana umunezero nibaza yuko ndi mu bantu batanga umunezero that's why sad bimban ndomigwa mu biteramo byinshi ubuti mu migambo mfise nicyo wazanye ngaha ku isi impano yawe yaje gutanga umunezero ihereza abantu of course wow bikubiza ku yindi point idasanzwe sadbi mu kiganiro muri wasafi cyari ryambere tubonye muri review y'Uburundi aja mu bindi bihugu agasaba indirimbo ku radio mu kiganiro ciwe akorera promotion abandi baririmbyi byakujemo gute gusaba indirimbo ya Kiriku n'abandi nari noji kugira ngo sabe indirimbo ya noji na Kiriku nuko muri wasafi nuko nashaka gusaba indirimbo z'abarundi benshi ariko izo ndirimbo nizo za kurinje zari zimarka le temps ari muri igihe nari muri wasafi and it were better kumbwira ati you guys nje ngahe ya kabiri yasohotse muca muzimya okay maybe ikibazo ni kuri jewe but ubiriza izi ndirimbo n'izindi maybe bazosigara bazivuza we never know igikuru nuko muziki wacu uguma uri hejuru kandi wumvikana kandi wemewe hari abandi artiste baronse ama opportunity nk'aba bavuga ati hako mvuga ubundi no ndamukira inzira nukuri ko Imana ivyo uvuze n'ivyo kandi abantu benshi ni gake muri ibyo bagenda parce que everyone aravuga ati ni jewe by the way kuri je ta competition ndimwo fise vision yanje yo kuvuga ati dutere imbere ugere ku rwego rwiza abaririmbyi ndazi murashika mukavugana Linoji na Kiriku baragushimiye ko nawe warasabiye indirimbo yabo kwica muri wasafi Linoji sanzwe ifitanye imigenderanire myiza cyane nawe n'umuntu buri kanya buri gihe twamatuvugana Kiriku is the same bitavuze yuko yashimiye canke bitari ngombwa yuko yoshimira canke wari we wese canke Linoji by the way je nakoze ikintu nitumye ndakitumye je ubwanje na n'umuntu uwaye no kwitega ni handi havugwa yahandi acavuga ati nakoze iki ndindire iki wa just abikoreye yebo abikoreye umuziki w'Uburundi pake abikoreye umuziki w'Uburundi ndabeshe
umuziki w'u Burundi wabana yinjuro ngindi minota myinshi muri WhatsApp. Minota myinshi. Wow. Nabakozi mu bandi. Manje. Sadbi, tuvuge ko muri aka kazi mu byo wize inzigi itarimo. Sinigeze ngira inzigo. Abantu benshi barambeshe. Baragize ama agenda yose bashobora kuranguza. Nubwo ndiko ndavuga uko berize ari agenda tumuntu avuga ati Sadbi ndavuga. Sinkunda uko navuga. Sinkunda uko napronounce. No, ni jewe. Iyo niwe jewe. For so long ntago mpindu. Kuvuga ngo ugwa ntago nigeze ma agaciro cyangwa agaciro. I'm doing my music. Gusa abantu nibo buri ikintu bagira abantu baragize agenda ndende Sadbi ntacyo navuze ntacyo navuzwe kweri je ariko zigeze bari ziri agenda bwati Sadbi why Sadbi akumara imyaka ni why Sadbi why ujya tusabana bacu bashobora gukora ibyo Sadbi akora bade we bari kwihenda parce que Sadbi ni Sadbi nishaka kondefetinga umwanya wanje gusa nta muntu yamaho but my time ni my time akora bavuga ati imyaka 15 Sadbi ariko araki vuruga umwanya kubaye muremure ni yes nkuraho site capable nkuraho bon che byukuri simbeshe ni generation yabaye jishi kuri generation yanje kandi bose baronka icyo bakwiriye barahitinze everyone mwanya wiyo aronka deal aso indirimbo akagira power play but Sadbi Sadbi ndakina muri imbere yuko nkina muri generation yabo nakini mu yindi generation yaba imbere ni yaba imbere yabo ni chance okay ariko ni nakazi no kumenya how ukora ibintu okay so duvuga ngo this generation nayo ananiye gukuraho Sadbi yes okay but aho bivuze mu mvugo ya competition mu mvugo y'iterambere this generation ikwiye kuraba ingene ndiko ndagenda ngira ngo tujyane abashaka kugenda tuvize kure apana hakujya gusa tenye hakuno tuvize numva kandi ufise ubwenge n'abati uwo mu brother experience how akora ibintu vyiwe na how atwara music yiwe reka njye nawe tuzogenda twese tugende sange abaje rero babaye aba superior cyane ba Sadbi ndetse bayoboye bashije kukwira ku byo Sadbi tagezeko ndibuka 2013 wamihimiriza abantu gukoresha imbuga n'ibintu byinshi twakoze wamihimiriza abantu kuja kuri Facebook YouTube n'ahandi Sadbi nike kintu cyama gituma muri no muziki wobona ikintu cya ijyambere abandi bataba baruguruka amaso ngo babone nimba ari muri vision 2060 Generagezeyo bro. Ushaka abwire tira wachiye. Noni mu by'umuziki. Wow. But urashaka kutanyumva kwaza turabe ku muziki nkora ubu. Utagusanga ari umuziki nakoresha Kirundi cyane. And je peux pas compétir unakora Kirundi, umuziki w'Ikirundi. Nga because umuziki w'Ikirundi gumaro w'Ikirundi. Umuntu arumva amajambo y'Ikirundi akawukunda bivaye n'ivyo yumva. Ariko what I'm doing je indirimbo zivanga vanze indimi zariya zariya because of what? Ndashaka ko expandinga handi. Sindi muri competition ni Burundi. Ago ndashaka twari by'Iburundi tujyane. Abashaka ko tujyana nizgo. Uti Burundi narafashe nkeneye amakungu nayo yumve. Imyaka 10 na for what? Ariko icyo nkundira abarundi nabo basigaye baciye ubwenge because of what? Barakunda quality mu muziki big music ishobora kubatwara kure barayibona. That's why banshigikiye ukasanga muri generation nanje barampaye ho mwanya. Generation shasha Gen Z y'abana bato iranyumva sadje kubera nemeye ihinduka. Nemeye gukora ibyo bakunda. Nemeye ihinduka ry'ibihe n'ibyo muziki.
bakarima papa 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 oh papa oh papa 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 tubona nugia perfume utasikia baby alafu ni upupu Sadbi mu rugendo rwa buri gihugu cya Tanzania twarashoboye kubona Sadbi satura amabafu ari mu rugo kwitwa Chief Godlove benshi bamaze imisi bamuvuga ko majambo menshi cyane nawe akunze kuvuga ibintu bitongo bya Chino tatu tubwire imbere ko dushika ku vya Chief Godlove urugendo rwawe no kujya kubona Chief Godlove kwari rumeze gute bari ufise imbere yawe kugira ngo duhure na Chief Godlove ni Ibra ya Nkonex na Chief Godlove ari hajya Ibra turi kumwe turavugana about something ibintu nibindi bishobora kuba ari n'indi ndirimbo muzokumva twakoranye na Ibra Dar es Salaam wow ariko yo ni byabaye pam pam yahezwa Ibra arampamagara amamagaye ati sat Chief Godlove asha uramuzi cyemvuga ni ebana ndamuzi fresh arashaka ko mukorana ikiganiro mu Kiringa bisanzwe je yamamagaye nka vlogger canke mu TV online lego takenda like ariko ni boss you know Chief Godlove billionaire is a boss move Fikuri hajya ni boss Chief ni boss bro wakani biki bro find money rondera mahera uburyo bwawe bwose Chief ni boss shitse yo nsanga ni boss Chief sukuru mbilinga na boss because I need our friend wa boss besh kuna uri mu boss ako shaka abantu ombye ngo abantu barambiye ngo sati yagiye kwimaramaza kwa Chief iki kwimaramaza we uko na nini cha zaidi wewe ubivuga ufite ikiruta cha Chief change je ndutiki ko kuri Facebook abantu bari bakire batabaho niyo baho siyo ba cyane bari Instagram cyo gituma n'abandi mpimiriza abantu gukoresha imbuga nka Instagram TikTok abafana baje bafana bashaka gusubira mu muziki international tuzogenda za kuri za TikTok n'ahandi so rero muzenye duhuye Chief turahura turasangira ikiganiro nkuko mwayibonye cyasohotse turashenyaringa ama ideas hamwe n'andi turamenyana harabavuze bati Sadbi yagiye kwa Chief Godlove kugira ngo amwinjize muri Freemason Fikuri Sadbi yoba agomba kwinjira canke yarinjiye muri Freemason oya uno n'umugenzi wa Chief acha mu Freemason ariko Chief ashase kuba yaba yari mu Freemason yari kuba Illuminati parce que Freemason is nothing na Freemason ngo ngasi ibintu byatari Freemason si byatari oh rimwe za Illuminati za gahunda ndende zitwara isi gitura tatu uryumva uryumva n'ufisi rindi rya gatatu era abantu benshi muri bajya bagize ko materi Freemason bose benshi nta jisho rya gatatu bagira wewe rero ahamagarira kurikira iryo jisho rya gatatu niki kubona kure kubona aho abandi batabona ubumenyi okay cyane ndanabina bisiguye sindi mu bintu byi ariko namuravye damiga nsanga the guy akoresha ideology runaka iri psychologiquement penché kuri za Freemason n'ibindi kugira ngo abantu ba following rules ziwe n'ibintu byibakora ibiganiro n'ibindi ariko abantu benshi ko badafise ryajisho rya gatatu babwira ntiyayibona akeshi ugiye kuraba the guy je ndamufollowinga sinoreka kumuvuga ko ni my G my brother ndamufollowinga agiye kuraba akeshi yigisha abantu ubuzima tiraba inshuti zawe rabi simvuze ngo abantu barungikiye amahera cyangwa iki oya ariko we avuze ngo kurungika amahera abavuga ati ndaguha ubumenyi abagenzi bahe ushobora kugendana nabo ushobora kwifata gute uhuye no mu boss n'umukire
uhuye n'umukuru w'igihugu uvuga gute aguhaye iminota 2 kugira ngo usigure ibintu byawe. Izo nizo rules zigira ubuzima kandi zigira umuntu mukire. So abantu benshi bavuga ngo Freemason ziye ni rules n'inzira ziwacha kugira ngo abantu bamufollowing bamutinye kandi bikamureka ko atinywa. Ariko Sadbi turavye wagiyeyo mu ijoro benshi bavuze bati Sadbi ko ibintu byinshi bya shetani bibera mu ijoro. Ubwo Sadbi nawe ya mu Freemason kwe? Na Freemason kabisa. Sinovuga ngo ndi mu Freemason cyangwa kwa ariko nshase kuba sinoba Freemason abantu baraba abantu kuze kurusha Freemason. Ujya mubiri wasanze abayobozi bameze gute? Birakunda ko ari imvye y'u Burundi n'abastar b'abarundi n'abagwiza tunga b'abarundi bashobora gukunda umuziki wakaba ubuzima bayeho nimba vy'ukuri ada faking. Ujya sumuririmbyi Ariko n'umustar. Oya sumuririmbyi sino umustar. Ujya no mukire imbere yayo. Sivyo. Kandi mukire atanga ama roles ziwe akora ibintu byiwe ariko agacishamo ukabona ko akunda ivy'umuziki. Twe tubuze rero abantu nabarya ngaha mu gihugu kuko ngaha umubosi abantu banamumenye abantu bashya batangura kuwindana usanga umubosi anyegeza utwiwe. Wow. No mu ndirimbo nashaka ko namuvuga urumva ariko uzukura abakongomani abantu ngoma agushize ngo papa every day baba bashaka kwerekana we are bosses tufise ibintu. Let's share now. That's why je dubona capacity yacu iterambere ry'umuziki w'u Burundi tari ahantu hakomeye kubera yuko nta mahera ririmo nta bantu bafise amahera nta nshuti zifise amahera abaririmbyi bagira. Turi mu gihe tubona Sadbi ariko araviza cyane l'international agomba ku muziki wiwe ushobora kurenga karere kwinjira muri Afrika yose vyongeye n'amakungu yose. Sadbi ikihe kintu kigutuma urota uko kuntu ukora uko kuntu kuviza international udafise ama maison de distribution mukorana n'amalabel ari ku rwego mpuzamakungu? Urabona ko bizokorohera narijya abantu benshi ku isi bafise imana ariko promotion ugasanga ku rwego rw'isi iragoye. Just sindaba nti negereza gukora iki kintu kandi nkagishikira biranka ariko nagikoze. Okay, jiji sidango simbona ngo naka simbona ngo iki niki ninde who I'm doing this the show and that's shows go gukora iki kintu I'm going directly kandi ndagikora atakibazo ndakimwe. Nuvuga ngo nimba no musi nkuru ndirimbo nka Crisis abantu bakaririmba Saboweli skatini awe muntu wabantu tuzanile utumva n'ibyo arivuga abikunda. Okay, nuvuga ngo nisi yose uririmbi karikunda ari kuvuga ategerezwa kumbona. Wow. Kandi ategerezwa kumfata niyo gahunda uti bonyene bazokwironderera. Wa muntu naririmbira naramwishe who doesn't understand cyangwa amazi imisi atumva Sadbi agomba kwihangana. Dufise yindi gahunda yo kujana ahandi kandi singenda jenyene atansunitse niyo ngeze tuzojana turi kumwe ni wa mukarume wa undi nashise kwisi ariko arahiganwa muri ya Freema. By the way indirimbo nka Crisis urayibona isi ya Freema ntibambo ntibayibona. Target yanje imwe yaragezweko n'izindi zizoza rero. Wow. Na uri kurakora uko turabona uri kurakora ama media tour Tanzania wayikoze ariko umuntu agiye kuraba imyaka yose kuva inyuma ya 2016 ni Sadbi promotion muziki wiwe atana rimwe turiko turabona ariko arayikorera mu gihugu cy'u Rwanda. Haburiki mu gihe tubona abaririmbyi benshi bakoraje mu gihugu cy'u Rwanda gukora ama promotion kwimenyekanisha Sadbi abataviza mu gihugu cy'u Rwanda ko bari kubera yumvirizwa cyane ko bari kubera abona ko u Rwanda n'u Burundi hose yafashe ni ntumberi yahituma u Rwanda utagwinjiramo cyane ga Sadbi gukora ayo ma media tour. Bon
urabizi yuko u Rwanda n'u Burundi ari ibihugu nk'igihugu na kimwe tuvuga ururimi hafi rumwe si igihugu kimwe ariko tuvuga ururimi mu kumvikana turumvikana nk'abantu b'abantu okay kandi urazi ko je nabaye no mu Rwanda okay no kuvuga ngo ndazi everything about Rwanda nuvuga ko bo natwe dukeneye gufata isi even abarivyo mu Rwanda nugo bumvikana cyane nga baby abantu benshi bagacelebra n'abarundi bamwe twavuga tuti no c'est pas possible tugomba kwigwa naho ariko siyo vision bari bakwiye kugira canke abarundi si vision kuvuga ati ngo dufokasinge cyane mu Rwanda parce que ni bihugu twese hamwe umuziki wacu atawurashika kure cyane kandi twifuza gushikana kure cyane nubwo ati je nshaka ku expandinga far ya Rwanda that's why I'm not focusing cyane ku media tour parce que niyo ndi ngaha ndirimbo izikabashira bakazumva parce que twumva ururimi rumwe urumva me na even nge muri na Brice Melody focus itegerezwa kuba imwe naho turashi shika dushaka gufata international Trumati na Chris Easy bo ntibagomba ntiba focusinge this country mwa focusinga on focusinga far kuko dushaka ko ibihugu byacu natwe muri tugira ijambo hanze wow bwo baratubwira turi mu gihe umuziki w'u Rwanda kare wavuzwa cyane mu Burundi ariko ubu zakirize se za je n'izindi nyinshi nta muziki w'u Rwanda tuko turumva mu Burundi twabasubize kwishura masomo mwabasubize kwishura ariko arabavuga bati ibi byose mu bigira ko Medi yabihevye tujya mu hungu yarateyemo Medi nawo muca wega barivyi banyabo barivye muziki asigaye the band even na Brice Melody wajya barivye niyo barivye papa bavuga ati ego new generation urakora umuziki fresh ariko new generation y'abarundi ni too much barakazi ni too much yashaka guhiga na generation y'imbere n'izimbere urumva rero harabayeho ikintu cyitwa ishavu giterambere kandi abantu bategeza kubimenya babitahure babishire mu mutima n'amaraso ko iyo mbonye tiye na jewe urangira umukate myinshi kandi wanye neza gukora munini kandi ngizokora cyane nanjye nje ginini twarakoze cyane muziki wacu no munsi bagaze neza sikuvuga ngo tugomba gudefeting umuziki w'u Rwanda kuko nta muntu azibira hit bro nibibaho naho zibira gute umuziki ni ikintu gipasa ni impwe bidasanzwe nuzibira ariko uzibira gute impwe muzibirwa ni nukuvuga je kopisingo mikaze I'm not going kuri radio zibira imiziki ya no kubita nawe turitsa usubira ku ishuri asubire ku ishuri wigisha abandanye Sadbi tuvuge ko ubu abarundi turiko turigisha twaye abarimu b'abaririmbyi yo mu Rwanda apana ntuhoranire ko umurari mu Rwanda tugomba gutwara umuziki wacu ku rwego rwihariye ku rwego rw'isi ku rwego rutinyitse no ivyo nitwe tuzovyikorera namwe nazobidukorera tiko tubona abaririmbyi benshi bakaje gukora ama media tour mu Rwanda ngo ngiye gusanga y'indirimbo ngo yavumye bijye birasazo bizoshikana umuziki w'u Burundi vision yawe hari Kigali fresh zo yabari New York po wewe uhitamo kandi niwe uzi gahunda zawe byo nta numwe biho ariko igisho rya gatatu birakenewe mu bintu byose uhejeje ngaha nkanje ntihombira Kigali parce que je nzasatura amabafre je muri ibyo bakira nagize amamede narabaye urumva nguvuga ngo shaka ibindi nukuvuga ko nawo bahejeje ngaho uzoca barondera wow
turafise abaririmbyi ngaha n'abaririmvyikazi bakuzungurutse East Africa ngo bagiye mu media tour. Bega Sadbi hajya mu media tour afite icyongereza ku muririmbyi. Rafise akantu ariko ubukeneye hit tu. Rafise akantu shirako ariko ubukeneye hit tu. Kuko media tour ni ikurikiza ya hit bakoze. Wow. Sadbi bikoza kuri ni point bidasanzwe tuma dushike mu rugendo tugomba ukore. Ariko uravye iyi myaka 15 kurakora umuziki utera uhinduka. Uriko uratubwira ko nouvelle generation iri kwikora inguvu nyinshi cyane kandi naho nawe muri king urabona ko ati aba bana ntibicaye. Mbega uravye ngene umuziki ugenda uhindagurika. Ibyo uvuga ati naho ndi king abana ntibicaye. Ntibagomba kwicara. Bari kuri time yani bagomba gukora cyane. Bagomba gukora. Cyane. Ariko Sadbi abo bana baguma kuri time nawe ukaguma kuri time imyaka 15 ibanga ryawe nijya. Okay. Kwiyubura kugendereza ibihe. Abakurambere bama bavuga ibintu ugasanga turiko ma face baye do scrollinga ariko ibintu byinshi n'amasekre menshi abantu baratubwira abadukuriye abavyeyi batubwira tugenda caca nibijya nizijyana ibintu dusanga bikoresheje mu bintu byawe byose kandi bigapasa. Hari umuntu yavuze ati muze mumenya kugendereza ibihe fe son excellence fe muri nziza Sadbi amagendereza ibihe. Tuma dushike ku rugendo rwawe ubwo mugire uzunguruke Europe aho ufise ibitaramo vyinshi muri zone Schengen. Tubwire azoba ari ya gatatu tugiye muri Europe inyuma ya Swede, Belgique na France waraciyeyo gatonde. Oya Belgique hamo ubu naho ugiye muri tour yo kuzunguruka. Bivuze iki kuri Sadbi? Bivuze umukozi agiye ku kazi. Agiye muri mission. Agiye kurondera ubuzima bwanjye. Gupambanira la efi yanjye n'umuryango wanje biciye mu kazi nkora ku kazi nako guha umunezero abantu. Ngiye mu Bubiligi cyangwa Charles Leroy nkagenda Lyon bangiye kwiririmbira kwirondera ubuzima gupagasa. Ugiye kuririmbira abarundi bari hari. Ngiye gupagasa. Wow. Bakwitege kwiki Charles Leroy aho mbona wacironka na inspiration ati j'irai à Charles Leroy. Bakwitege kwiki Mukubito. Nawe usutuntu twawe twisangisha. Barambeshera. Kuvuga ibitari. Uzusubire mu gatondo. Ubusibyo bitoba byejo. Naguzingua. Sadbi Charles Leroy itariki y'umunani abarundi bakwitege kwiki abanyarwanda abantu bose bifuza kuronka vibe dasanzwe na cyane ko uri ndakuita umwami wa vibe. Yes, acha niseme kwanza kwa Kiswahili. Maybe pana wabongo watakuwepo kuja kuangalia music yetu nafikia wapi karibuni. Abarundi nabo n'abanyarwanda baze, abarundi baze dukomere dufata ibintu dushushe fire. Abanyarwanda nabo baze kuraba music yacu ayigira ibyo dushoboye aho icyo ingene byo genda kugira ngo bamwe vibe bose aba diaspora bose karibu cyane bizo bari fire. Bizo bipaze gute tuva Charles Leroy yari tuzoca Lyon gute tubwire twayo nyine pa. Charles Leroy ni le 8 nga de 15 bandi Lyon ama gahunda zikurikira ni le 6 décembre Uppsala muri Sweden. Izo nizo ziba ziri confirm kano kandi. Sadbi kenshi n'umuririmbyi akuze kwanka ibindi vyongera ko yagiye muri tour. Mu gihe bitaba vyateguwe kandi. Bitaba vyateguwe. Tubwire. Ubu birateguwe neza urumva ko hari abantu 3 4 c'est bien, biri très bien préparé. Ego. Sadbi ni gitaramo kibaye imbere gatoya hari ikindi gitaramo abantu bo mu gihugu ca Cameroon bari bagutumiye. Ariko shingurujwe mu mwakuza. Tubwire umuziki wa Sadbi washigeze muri Cameroon. Hose turiho. Twege turi abaririmbyi ba Afrika bisi. Cameroon abantu banyumva, Côte d'Ivoire abantu banyumva,
za ndirimbo za Tumash n'indirimbo zindi za Philip zagiye zirakora ibintu bihambaye wese za Chrisese ni Nigeria nubwo ati umuziki waje kugezwa urwego kuvuga Nigeria kuvuzwa Nigeria by the way nuko nyene umuntu ari ngaha adashobora gusohoka ngo yumve gusanga akora comment Facebook tumurebe umuziki w'Urundi uri loko umuziki w'Urundi international umuziki w'Urundi ugeze ku rwego rukomeye abantu basohoka bashaka kubikubwira bamwe bane. Wow. Hari icyo bokwitega mu rugendo rw'iwa Gasadbi. Yego kwitega iki ngiye gupagasa basengere. Bagusengera bizogenda neza baze turyoherwane. Ku munsi wa gatanu urasohora indirimbo yitwa Machine. Kubera ko indirimbo Machine abarundi bitega iki Gasadbi? Ni fire. Ni fire. Uti n'utarumva Machine cyangwa atarayibona azoyumva yibone muri YouTube yiwe. Kari ku YouTube. Thank you so much. It's very fire. Bawe subscribinga Nina Sadbi asanzwe ari CEO wa Empire Avenue muri kino gihe hariko arasohoka amasanamu yavugwa ko ari video y'ibiterasoni y'uwo mwavyaranye Belle Nice mbega ayo ma video warayabonye wayakiriye gute? Ayo ma video y'ibiterasoni bavuga ngo na ya Belle Nice uti rero mwarawubonye je nawo awe nabonye kabisa. Sadbi wavyakiriye gute ibihi bakivuga ngo turavise video ku y'ubwambure bwa Belle Nice? Naramwajije ko ari we ambwe ko atari we kandi nabikoze twarabonye numva bica birarenga. Ako waramutelefone Belle Nice uramubaza ati nkama umwana wanje neza kubaza ati yo video niyo narayibonye nanje before ko atari we. Bwa rero wagize ubwoba ati ubwo ryabanga ryaje n'umukunzi havarisa ariko mwe mwaye ko ari mwawubonye nanje nawubonye nari gukizi. Oya nawe turi mugiye muri Empire musanzwe mufise imbere yuko umuririmbyi aji wanyu mu mwigisha ngene yo kwifata imbere y'abantu. Ibyo ntaho bihuriye natwe ni ibintu byabaye ahandi ko abantu babyitiranje gusa n'umuntu twabyaranye. Ego ako turi ngaho imbere ko iyi video yibona uravye impanuro umuhereza abaririmbyi baje muri Empire ingene bo kufata ntihagire igihe ukavuga ati mbe basha iyo video barafashwe. Belle Nice ni wagira makenga. Umuntu wese bari muzenye arari ibyo yakoze koze ibintu uzirenza ko atari byiza nta mwana barimo koze ibibi urabirihira koze ibyiza urabyishura. Ibyo byose ni rules z'ubuzima. Abantu basanze atari Belle Nice nawe warabonye ko atari Belle Nice abantu bakurikiza mwe n'ivyo bintu gura bacafuza umuntu ubabwira iki Sadbi na cyane ko bakoze kuri famille yawe? Narahisemo kuba Sadbi twarahisemo kuba abastar nuko barabana navyo ariko tu fait de fait ukuri kwamara ukuri barabonye ko atari ibyo babubeshe Belle Nice ibindi nabyo mushaka kumubaza Belle Nice na babandanyije urashobora kugira icuhanura abasambagiza ivyo bintu kandi bazi ko atari ivyo. Umuntu wese yokora iki kugira ngo ico kintu kigisohoka ko abarundi twamye turi abantu bibanga ntigikwiragire henshi yashoboka? Abantu bariko babandanye batibanga tunakibazo umuntu wese arihira ibyo yakora nta kibazo ariko ikintu utari cyiza nabise ko nagusohora video atari byiza gusohora video y'ibintu bibi no kuyifata si ibintu byibaza umuntu yokora cyangwa si ibintu byiza internet abo kwiba telefone ugasanga barayishitse hanze no cikiriki ariko rero nimubona ko ari sawa kufilma du picture zura turaba baadaye kugira ngo yaga komeza zo byishura. Wewe warubizi neza ko Belle Nice vyatavya ko navyo navyakora sindi mu mutima w'umuntu canke sinzi ejo ndiko kuvuga ivyo kwifata ama video ndavuga ati sindi mu mutima w'umuntu canke sindi umuntu jenzi ko atavyokora ariko we never know umuntu wese yokora canke jewe canke wari wese ariko no kwirinda umuntu shatani ari hose. Wow. Abari gwaruka iyo muri mu bikorwa vy'ibanga
gwifata amavideo ababikora bose video zisohoka zose baragirirwa kwigaruka benshi usanga bahunze igihugu bakabatraumatize somehow tu bagacibwa mu miryango ziya souffrance for what baka video gato uburyo nuba bwabaye se nuba waryoye bigakwira ucukoresha ubwenge nk'umugenzi nyine abagenzi ba friend bagira ibintu bya gutyo bacenzi ba friend abantu nyine abari sasa bavuga ati twe dukosora ibya byari bimeze nabi tubishire kuri time bana cyo pararangana ibintu tibagabanye kwifata ama video rero bareke bana bagabanye bareke gufata ama video bariko bararangura imikogo kurangura ibikogo bikoza kuyindi poem Sadbi yari iteka ridasanzwe nanje nizere ko nikindi geni twamagara muzo twitaba murakoze cyane papa kuri mikoro je nyene juste girl inyuma kamera mwita umusaza ndabwira ati baba je la vista ola ushuro mushuro none